Manuia i lau Afioga. A o lenei vaiaso ma matou fesili, lea sa matau atu e tusa ai ma molimauina foi pei ona i ai le aso ananafi, ia e ia galuega pei ona tuuina mai e Saina, o fale taalo ia sa toe faafouina. O le fesili, e mafai ona faamalamalama mai e lau Afioga e fia se fesoasoani a o le a foi le fetuunaiga ma Saina i lea foi galuega tele? E le i masalo e sili ona toe laga mai le vaiaso lea le tau atoa. A o le tulaga ia o le fesoasoani a Saina e leai se e leai se aitalafu. Ua ala ona fausia faakope le fale lea ona ua faaletonu le fale tuai lea sa fau i le tausaga 1983. O le faaletonu o le fale lena ua lavea soo i mea o lologa. O le ala lena lea na faaleaga ai le floor o le fale ua le lelei mo le faaauau pea o taaloga ia a le Pasefika mo basketball. O uta la i le fanua lea na avanoa, o le fanua tonu lena lea sa faalaolao e fai ai mo softball. La lea la e tu ai le fale la lea e tu mai gauta, o le fale lena sa nonofo ai tagata matamata, a lea la ua mo taaloga ia o softball, a o le malae atoa lena lea ua fau ai loa le netball field lea, le fale tele lea. Ia, e i ai foi ma isi malae na i fafo, e faaaoga foi la fafo e matamata mai ai i le fale tuai lea o lo o faaaoga pea. Lena sa tou matamata i le aso ananafi. E fai lava si tele o le galuega, a o le aga o lea sa faatino i tulaga faapolokalate ina ia uma le fale lea i le kamupani Saina lea o le Shanghai, a o le i oo i taaloga. Ia lea la ua uma, a o le a totoe nai vaiaso ia e tolu, e le i oo i taaloga. O le agaga faalaitele lena. Ma o le fale lena e mafai ona fai ai fono tetele. Masalo le fale uma ia ua fai, masalo le fale tele lava ua uma ona fausia e Saina. O le latou meaalofa lea ina ua tatou tapa e lagolago mai ai le tatou faamoemoe ona o taaloga ia o le netball, o le taaloga e toatele ia atunuu e taalo i ai o le Pasefika. Malo faafetai. Ia, i lenei vaiaso i tauaofiaga a le Palemene faatasi ai ma le Tala Faatatau o le Tupe, i tulaga lava ia tau sports development po o atinaega o taaloga. O a ni poloketi mo le atinae o taaloga e pei o le lakapi liki o lo o fuafua e faatupe mai i le Tala o le Tupe le 2019 agai i le 2020? Tulaga ia fesoasoani a le Malo e avanoa mo taaloga ua Tele o fesoasoani ia a le tatou Malo e ave i taaloga nei pe a masii mo tulaga foi ia tau vaga i fafo aemaise la le tupe. O le taaloga lea o lakapi i tausaga lenei manatua le fai ai le tauvaga o taaloga a le lalolagi e fai la si tele o le seleni lea ua faalaolao e le tatou Malo mo taaloga a le lalolagi. Lea ou te tau manatu nei e uma e tusa e 500,000 afe miliona tala le seleni la ua faalaolao mo taaloga. E manatua foi e i ai foi latou tupe e tatau ona fai. E le faapea e avatua uma i i e le Malo tupe aua o taaloga uma. E le na o le e i ai foi isi taaloga tatou siisii mamafa o le kapiliki, ia o taaloga sola, taaloga taitoafitu e le gata o tamata ia a o mo tausaga atoa. A o le faiga faavae a le Malo ia, e masii loa se au, ia e mafai ona aumai latou talosaga e auala mai i le Matagaluega o Taaloga ma auala mai i totonu o le Kapeneta. Malo faafetai. Ia, E ui e le o se poloketi, ia ae matau atu, e tusa ai o tauaofiaga a le Palemene i lenei vaiaso, lea ua tele ina lilifa finagalo o Palemene ina ia pasia le suiga o le retirement age mai le 55 tausaga agai i le 65 tausaga. Uma ona ou faapuupuuina le faatalanoaga ananafi ua manatu faatupu aua le mea lea o le 52 ua leva mai lava i le tatou tutoatasi e toe sui ai. Ia, a o le mea lea ua i ai ua agai ina matu ina umi le soifua o tagata. E ui la sa fai lau faamatalaga e oo foi i lau faamasino sa litaea i le 62 lea ua tuutua i le 68. O le tulaga la lena e tatau ona vaavaai ai le Kapeneta i itu e lelei ai ma itu e ono afaina ai. Aua e manatua a tuutuu i tua le litaea, ia e i ai itu faigata, o itu faigata. Ia o le mea seiloga e tuu i le 65, a, ia seiloga e 65 faatoa tatala lau NPF. A o le taimi nei 55 loa tatala loa. A o le mea la lena, o le mea o le a toe tolotolo i le isi 10 tausaga pe a 55 i le 65, ia ona fika ai lea o tagata ua toeitiiti o ke pai atu latou lima i o i le seleni lena lea ua toe tuu i tua. O isi tagata ua mamai toeitiiti feoki. Ia ua iloa lava la a toe tuu i tua, ia o lona uiga e matua misi le pasi e faataigalemu e se isi toeaina e toe e toe a foi e toe taupe i le loomatua, ia po o se isi foi loomatua e taupe i le toeaina ua oti le a mea e tele lava mau faafitauli. E le mama, e pei e foliga foi lele e faigofie. Ia o le ala foi lena lea na vave ai ona ou toe ananafi ma tau ai ua talia, o le a tilotilo i ai. Nai lo le faaumiumi ai lava ma faamaumau ai le taimi o le Palemene, ae faapuupuu loa ma agai i isi mea anoa. Ae sou lava finagalo, tulituli atu pea le tulaga lea. Sou lava finagalo, e i ai, a o le a foi ni aafiaga o lea tulaga i le Tala o le Tupe pei ona ua maea ona fuafua. O le a tonu le mea e te vaai i finagalo? I le tulaga foi lea i le impact, i le suiga lea pe afai faataitaiga. E le aafia ai ni suiga fou. O le tala ia o le tupe, o le tala o le tupe mo le amata atu nei e le tausaga nei tau tausaga fou. O lona uiga la, o mea ia o faaiuga a le Malo e le faapea e fai loa fai loa. Aua afai e i ai le Tulafono e tatau ona tusi, ia a uma ona tusi ona aumai lea se i tilotilo i ai pe talafeagai. Ia pe oo foi ina valaau le atunuu se i omai e faaaliga o latou manatu lagolago po o ni manatu. E tele lava la le auala foi lele tofetofe, le auala tofe e tatau ona uia faatoa tupu loa le mea lena, lona e maua i tala tupe i le isi tausaga. Malo faafetai. Ia, e talitonu o le a taualuga atu a matou fesili i le tuuina atu o le avanoa i lau Afioga e te saunoa ai e tusa o nisi o mataupu mai tauaofiaga a le Palemene i lenei vaiaso o lo o e fia faasoa mai ai aemaise lava i tulaga tau atinae. O lea ua tala atu le fa, o lea la ua ave fai au fakafakagagā au. O le taimi nei la, na le pau lava le mea lea oso mai lou mafaufau o lou kapaga au. A ua matua le toe i ai sou mafaufau e toe faaumiumi atu outou se tali atu i a outou mataupu aua ua atagia i ua alu le vaiaso atoa lenei na o le outou tapena le tou polokalame na o le faafesili. Ae mo sauniuni lava tali faafesili uma lava taimi lenei ua matua pe lava lou mafaufau. Ua tatau ona faamalolo si ou mafaufau ina ua amata ona aia solo mai foi le faautafa i le faagasoo. A o outou na e na e felesi outou outou mafaufau. Ae le toe i ai lava se isi mataupu toe e faauma ai. Ae tuu le mea moto lea na aumai. I le tulaga pei ona i ai ia le tulaga e pei ona i ai ia le tatou faalapotopotoga foi lea le African Caribbean Pacific Countries ma le EU, le European Union. Ia, lea ua maua nai tala sa tua, ia, o le Samoa ia Letasi lea ua tofia ina ia tulai mai foi i tofi po o pulega o le tatou Faalapotopotoga lea. Se e pe mafai ona e saunoa i ai e faaiu ai le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. E matua tele le sui o kou. O Samoa lea o le a saini mai ai le feagaiga. O le feagaiga mo le 20 tausaga. Manatua o le feagaiga o le Faalapotopotoga lenei na faatu i le tausaga e 1975. A, lea la ua tatou i ai i le 2019, ua 44 tausaga ia le umi. A, lea faatoa uma atu nei le isi feagaiga. Na saini foi o i le Lomo Benin i totonu o Aferika. Feagaiga uma la i totonu o le 40, 40 ma tupu tausaga nei, saini uma e Aferika. O le feagaiga lea e faagasolo nei o Cotonou, sa tatau ona saini e Fiti. Ae koe o ni vaiaso saini e Fiti, ae oso le mea a le alii foi lea o le latou fauvalega lea na na fai e tama lea o o Lamupuka. Ia lea la ua mapu Lamupuka, ae oso ae le mea a le alii lea o o o o Panimalama. Ia la la ua toe temokalasi ua, ae le iloa foi pe te ua faifai po o se isi, se isi foi Fiti. A o le tulaga la lena lea na le mafai ona saini le mea lea ma avea ai o le Suva Agreement. A o le la na ave ai le tatou peti. E toa sa i ai foi le peti a Fiti, sa i ai le talosaga a Kinia, sa i ai le talosaga a Toko lea na amata ai ona saini feagaiga foi faaigoa o le Lome, a, Lome muamua, Lome lua, Lome tolu, Lome fa na ou saini i ai la le sainiga o le Lome muamua ma le Lome lona tolu. A ua sainia le Lome lona tolu i le tausaga e 1984, le taimi lea ua ou mai ai ua ou Minisita. Lea la o le a saini nei le feagaiga i le tausaga fou. Lea la ua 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 faatupu fua o talosaga e le mai fou malo tatou. Lea la o le a saini mai nei. Lea la ua ua amata fai foi a tatou tapenaga mo le tatou faamoemoe. 107 le aofai o Malo. O le 79 o Malo ia o Aferika, Pasefika ma Caribbean, ae 30 ma tupu ia 28 ia Malo o le o Europa. E aofia ai ia Siamani, o Falani, o Sepania, ia, na Italia, Aelani, e omai uma malo mai o latou taitai po o latou fono feagai ma mataupu ia. Ia, ona tau loa la o le feagaiga faava-o-Malo Pasefika, Karepeane ma Aferika ma Europa mo le 20 tausaga ia o lumanai. Ma tatou 2020, 2021, taua ai e 20 tausaga o lumanai, a ua leva ona ofiofi, ofiofi. Ia. Malo, faafetai tele lava lau Afioga i le Palemia. Ia, na ua taualuma atu ai ia a matou fesili, ia, e tusa ai o le taimi ma le Palemia, le Afioga foi i le Palemia i lenei vaiaso. Faafetai tele lava mo le matou avanoa, manuteleina le faasausauga a si o tatou atunuu. Tofa soifua.